Áfrika sira, oras loraik, sei to'o iha Timor. Aviaun primeiru sei lori delegasaun haat ho atleta balu, sei to'o iha tuku 8, oras Timor-Leste. Depois sira-ne'e maka delegasaun primeiru ne'ebé atu mai partisipa iha serimónia abertura orsida. Depois iha aviaun segundu, aviaun segundu sei lori de'it atleta sira husi Angola ho Cabo Verde, tanba país rua ne'e maka nia númeru boot, aviaun la to'o atu lori sira hotu iha aviaun primeiru. Entaun atu dehan katak sira ne'ebé aviaun segundu ne'e sei to'o iha ne'e, sei to'o tun iha Timor iha tuku 6 ho balu, ka ita bele dehan tuku 7, oras Timor-Leste. Entaun sira ne'ebé tun iha aviaun segundu ne'e la iha tempu ona atu mai estádiu tuir serimónia abertura. Entaun sira só iha aviaun primeiru ne'e, só iha aviaun primeiru ne'e, sira mak sei tuir sira. Ne'e ha'u bele dehan katak ho konfirmasaun ida-ne'e, delegasaun husi país ne'ebé la partisipa iha 12º Desportiva CPLP iha Dili, Timor-Leste, maka ida Brazil, ida Guiné Ekuatoriál, no ida tan mak Guiné-Bissau. Guiné-Bissau últimu, ami la hetan konfirmasaun, i signifika katak nia mós sei la partisipa iha 12º Jogos Desportivos CPLP. Ne'e primeiru. Segundu, ha'u mós hakarak informa tanba ho país Áfrika sira sei to'o fali foin mak tun iha Timor tarde, ita-nia abertura ba jogus CPLP nian ita maju uitoan fali. Loloos ne'e ita planu ba iha 4:30, maibé ita sei hahú abertura iha 6:30, oras Timor-Leste ohin nian. Portantu, ba ida-ne'e, ba públiku hotu-hotu ne'ebé orsida hakarak partisipa karik iha serimónia abertura, ha'u tenke dala ida tan hatete katak ita-nia kondisoens ka kapasidade estádiu munisipál ne'e la to'o atu tampu ema hotu-hotu ba laran. Maibé atu dehan de'it katak ita iha tribun rua, iha tribun rua, sorin iha liman loos, sorin liman karuk, iha tribun prinsipál, loke ba sé mak hakarak tuur, no tribun parte leste nian, ne'e públiku bele asesu, ha'u atu dehan katak sé mak lalais liu, nia mak hetan fatin. Mezmu nune'e, ita tau kondisoens balu mós, uitoan ho númerus ne'ebé la boot, iha estádiu laran, iha ninia parte guarda-rede sira-nian, ne'ebé bele asesu, mas labele mai, tanba iha prekáriu ne'ebá, bele asesu, bele tama. Maibé bainhira kuandu estádiu ne'e, husi parte seguransa no komisaun haree katak estádiu nakonu ona tanba la iha tan fatin ema atu tuur, maka odamatan sira hotu ami sei taka. Atu asesu iha CCD, iha layar boot ida iha ne'e, para hotu bele akompaña transmisaun iha ida-ne'e. Entaun, ba kolega jornalista sira hotu, no ba públiku ida-ne'e mak ha'u bele hato'o, karik informasaun ruma ha'u prontu atu hatán ita-boot sira. Halo favór. Di'ak, ohin abertura ne'e mezmu hanesan nasaun hotu-hotu partisipa ka, nasaun ba, hanesan atleta husi nasaun ne'e balu partisipa ka, nasaun ne'ebé la partisipa ne'e nasaun ida-ne'ebé? Nasaun sira orsida abertura ne'e reprezentante husi atleta sira sei partisipa iha kada nasaun ne'ebé mai. Ya, maibé la boot, tanba sira balu foin mak sei mai ikus, ne'ebé la toman atu tuir partisipa iha serimónia abertura. Ok. O ministro pode clarificar em língua portuguesa? Eu não falo português como ele. Por favor. Porque que três países como membro do Estado da CPLP, mas não pode participar deste evento Jogo CPLP em Timor-Leste? Bom, eu já disse antes, Brasília, Brasil, durante o período de registração, ainda não confirmar. Primeiro, ele disse que ele vai participar, mas depois, até a data, não tem confirmação para participar. Depois, também, a comissão organizadora recebe carta oficial do Secretaria Técnica do CPLP, confirmar, Brasil não entende. Por causa, não sei quais as razões, mas em princípio, eles já dizer que não participa. E também Guiné Equatorial, Guiné Equatorial não tem informações até a data. Guiné-Bissau, comissões tenta, espera do esforço que ele faz, mas até ontem à noite não tem confirmação que Guiné pode participar ou não. Por isso, o komisaun deside ke três países, irmãos de CPLP, esta edisaun 12ª Desportiva CPLP não participa dos eventos. Uma mensagem e esperança sobre jogo CPLP ao toda a comunidade da CPLP. Nós esperamos todos participamos e assistir jogos, mas, conforme eu disse, capacidade estádio, a nossa estádio municipal não tem capacidade para receber muitos espectadores para ver. Por isso, quem vai primeiro tem oportunidades para participar. Mas alguns que vêm no estádio mais tarde, significa não tem oportunidades para entrar no estádio. Mas a comissão prepara uma ecrã grande no CCD. Se quer